Pam rwy ti'n Gadael Gofal, mae'n teimlo fel bod y fyd I gyd yn cael ei gael lawr. Ti'n mynd o gatref plant cariadus, ble rwy ti'n yng nghwmni pobl ifanc a lot o staff drwy'r adeg I fod ar ben dy hun. Bod yn unig ar ben dy hun. Os oeddwn ni wedi cael diwrnod drwg ac wedi upsetio, gallwn fynd at aelod o staff fydd yn eistedd gyda fi a hyd yn oed yn rhoi'r cwtsh roeddwn ni ei angen I deimlo'n well. Ond nawr dwi ar ben fy hun. Mae lleisiau o ofal wedi ymestyn allan ata fi. A nawr nid oes rhaid I mi fod yn unig. Mae gen I bobl I siarad yn nhw ac i'n nghysura pam fyddaf yn trist. Nid oes rhaid I mi fod ar ben fy hun. Dwi'n teimlo fel fy mod yn wynebu dyfodol llawer mwy positif a gobeithiol. Os wyt ti angen rhywun ar dy ochr, ffonio Meic ar 080-850-23456 neu gyrru neges testun at 84001 neu ceri'r wefan www.meic.cymru. Gallai ti gysylltu â lleisiau o ofal ar 029-20 451-431 neu e-bostio info@vfcc.org.uk. Cofio edrych ar ei gwefan hefyd www.vfcc.org.uk.